Hello friends, teisa haino hai norno lamsogo tinini vlog kwtal. Norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel, ang hwnkhe norni Doctor Energetic. Hwnkhe friends, ang ani channel o daily tubui phaio medical vlogs. Medical vlogs means norok medical related topic norok ani vlog ni bisingtwi norok khwnai mano and nai mano. Hwnkhe friends, chini tinini medical vlog wngkha allergy. Tangwi hwnmale ani onek friends rok, subscribers rok ano comment khai saka ani video ni tola je, "Sir, norok je ang kisa mane allergy no twi video khai di," hwnwi. Hwnkhe tini norokni request no ang tubui phaikha allergy ni video. Hwnkhe norok nai tongdi tini video no paithak jora. Tangwi hwnmale ang tini allergy bahai khe norok prevent khai mannai. Hwnkhe tam tam bithi chai man chwng allergy o treatment plus prevention ang sanai. Hwnkhe ang omono video ni kwcharo athoba video ni last o jekhe somoi phano sai mano. Abo norok allergy no pura puri sai mana muchung kha hwnkhe video no choya karwi paithak jora nai di. Video kisa logwi mano, but norok full details mannai. Hwnkhe phaidi chwng le karwi suru khailai sinai tini video, chini topic allergy. Hwnkhe friends, allergy tamo hwnka hwnkhe ang puila phano sana muchungo, chini sori o kaisa defense mechanism tongo, chwng bono hwno chini sori ni immunity. Hwnkhe tabuk jekunu manwi foreign body, foreign substance chini sori o jodi entry khaikha hwnkhe ba contact wngkha hwnkhe ba nangkha hwnkhe chini sori o bini against o kaisa reaction wngo. Mane joto borok ni immunity same ya, joto borok joto manwi borok mane tamo sanai sojjo khaimaya ta, borok bono tolerate khaimaya. Hwnkhe amtwi hai kheno tabuk baksa ni khe tamo immune reaction mane wngo sori o kunu kaisa particular bono twi manwi no twi, but baksa ni khe wngya. Amtwi hai khe omoni bo depend khaino chini allergy bo mane particular jinis ni bo twi baksa borok ni tongo, baksa borok ni kwrwi amtwi hai ta. Hwnkhe chwng jephuru entry mane jekunu manwi chini sori o chwng exposure wngo by means of chwng chakha ba phulkha ba nangkha ba chini bukung twi habwi thangkha, hwnkha hwnkhe oboni birudde chini sori o kaisa immune reaction mane tamo sanai srishti wngo ta. Hwnkhe jodi immune reaction wngkha hwnkhe tamo antibody formation wngo, hwnkhe je dust particle, moila ba jekunu food items jekunu chwng chakha as a antigen hisabe chini sori o nao. Hwnkhe o antigen ni birudde kaisa antibody formation khaio. Hwnkhe antibody formation khaikha hwnkhe no chini sori o tamo immune reaction wngo. Jephuru immune reaction wngkha, aphuru khe chini sori o inflammation wngkha. Inflammation wngkha hwnkhe no chini sori o tamo mane allergy ni sign symptoms norok nuk mansinai ta. Keboni hwnkhe ba bukung twi phai sinai, kebo hwnkhe ba haichuk sinai, kebo hwnkhe ba kongrai wng sinai, kebo hwnkhe ba kuchuk sinai, kebo hwnkhe ba sas kosto wng sinai, kebo hwnkhe ba mokol motok sinai, mokol twi phai sinai, keboni hwnkhe ba sinus ni problem wng sinai, keboni hwnkhe ba lungs and upper airway tract o mane othoba lower airway tract o complication wng sinai, bini sas kosto wng sinai, chwng bono hwno asthma. Keboni hwnkhe ba bwsako kwchak kwchak rashes wngwi bwsak motok phai sinai. Hwnkhe omo different different forms of allergy ni symptoms. Hwnkhe tabuk allergy o tamo tamo symptoms nugwi man hwnkha hwnkhe allergy o nini sadharon symptoms theke ekdom serious symptoms bo wngwi thang mano. Serious wng phano tamo mane sadharon khe tasing sama hai rok, jemon bwsak motogo, mane kung twi phaio, bukung twi phaio, bukung bondo wngo, kongrai kuchungo. Hwnkhe tai kisa serious hwnkha hwnkhe bini asthma wng mano, bini sas kosto wng mano. Teibo serious hwnkha hwnkhe bini wng mano ekdom anaphylaxis. Anaphylaxis mane ekdom severe allergic reaction wngkha, jeni bagwi patient ni life phano threaten wng mano, mane life phano risk wng mano, amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk allergy different forms ni tongo. Hwnkhe allergy ni je triggering factor abo different forms ni tongo. Hwnkhe tabuk chwng puilano silainai allergy tam tam type ni tong. Kaisa tongo food allergy. Food allergy tamo hwnkha hwnkhe friends? Hwnkhe friends, kaisa tongo food allergy. Food allergy tamo hwnkha hwnkhe chwng onek somoyo jekunu manwi chakha hwnkhe chini mane joto borok amno sojjo khaimaya. Jemon tabuk kasing bahan, kasing bahan joto borok sojjo khaimaya. Baksa hwnkhe chaphano kunu wngya, baksa hwnkhe chakheno pura ekdom bwsako motogwi rashes wngwi kwchak kwchak wngwi bwsak motogwi pura ekdom tongmai wngwi phaio. Hwnkhe bini khe tongo food allergy, mane particular kasing bahan o food ni upor o borokni tongo allergy. Abo khe chwng bono hwnmano food allergy, amtwi hai ta. Hwnkhe tei kaisa khe tongo dust allergy, omo khe tamo jekunu moila chwng lama o himtwi thangtwi phaitwi othoba nokni chwng moila rok jari kha hwnkhe chini bukung twi dust habo. Hwnkhe dust particle jephuru hapkha, abono antigen hisabe nakha, bini birudde tahing sama hai immune reaction wngkha, antibody formation wngkha, then patient ni dust allergy wngkha, patient haichuk kha, kuchuk kha, kongrai wngkha, onek somoi sas kosto phano wng mano, othoba bini asthma phano wng mano. Hwnkhe omo rok no khe chwng hwno dust allergy, othoba bini teibo serious form hwnkhe patient ni wng mano, asthma bo wng mano, asthma, othoba wng mano bukung ni allergy, chwng bono khe hwno allergic rhinitis. Hwnkhe tabuk tei kisa kok, baksa ni khe jemon toktwi chakha hwnkhe bo mokol motogo, pura bwsak motok phaio, bini khe tongo food allergy. Hwnkhe omo bo one kind of food allergy. Hwnkhe chwng tabuk salaikha allergic rhinitis, food allergy, dust allergy, et cetera. Amtwi hai. Hwnkhe tabuk teisa tamo kok friends, onek somoyo chwng mano cold allergy, jemon maching phaikha hwnkhe bo, bono chwng hwno seasonal allergy, mane maching sachwlang, jemon baksa khe sachwlango allergy wngo, kuchuk kongrai wngo, baksa khe maching wngo, hwnkhe abo season ni bo depend khai bini allergic reaction wngwi tongo sago, hwnkhe chwng bono khe hwno seasonal allergy, amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk tei kaisa wngwi tongo friends, abo khe drug allergy. Drug mane tamo bithi. Tabuk jekunu bithi chawi jodi keboni allergic reaction wngkha, bini sas kosto phano wngkha, kormli gama gama wngkha, bwsak motok kha, ba kongrai kuchuk wngkha, hwnkhe amo bo bini tongo ek dhoroner drug allergy. Baksa hwnkhe bo ekdom sorio kwchak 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 rash wngwi ekdom pura mane bwsak motok khe phaio. Othoba baksa ni khwchwrwk phulio, amtwi hai bo wngo. Amo khe chwng hwno adverse drug reaction, omo bo one form of mane drug allergy, amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk tei kaisa khe tongo contact dermatitis, omo khe tamo omo bo one kind of allergy, jekunu manwi chwng phulkha. Hwnkhe tamo khe phulmani bisingtwi chini sori o bo absorb wngkha through skin. Hwnkhe abono chini sori nakha as a antigen hisebe foreign body, omo chini sori sojjo khailiya. Hwnkhe aboni bagwi bo bini birudde inflammation khaikha, hwnkhe teisa pura bwsak rok motogwi pura rashes wng thangkha. Contact dermatitis mane kunu manwi phulmani pore bini allergy wngkha. Hwnkhe abono chwng hwno contact dermatitis. Amtwi hai ta. Hwnkhe jemon baksani sas kosto wngjago, maching phaikha hwnkhe ba kunu moila hapkha hwnkhe, jemon keboni asthma ni problem tongo. Asthma bo ek dhoroner allergic reaction no, jeni bagwi chini sas kostoni problem wngo, amtwi hai ta. Hwnkhe friends, norok ta buji mankha na je different different forms ni tongo allergy. Sometimes chwng jodi hospital o blood nakha hwnkhe bo chini sorio blood reaction wngo. Omo chwng hwno blood transfusion reaction. So blood transfusion reaction bo one kind of allergic reaction no, je blood chwng nakha abo chini sorio, chini sorio abono accept khailiya, aboni bagwi bo immune response khaikha generate o blood ni birudde, aboni bagwi chini sorio transfusion reaction wngkha. Omo bo one kind of allergy, amtwi hai ta. Hwnkhe norok tamo sai mankha na je allergy different different forms, different different types ni tongo. Hwnkhe bini severity bo tongo, vary khaio mild to moderate. Hwnkhe chwng tamo salai sinai je allergy ni prevention, bono bahai khe chwng prevent khainai. Hwnkhe chini je triggering factor tongmani, ang nono je saka je baksa ni hwnkhe kunu chamung chakha hwnkhe, particularly jemon kasing ban chakha hwnkhe baksa allergy wngjago. Hwnkhe bo tamo khainai ba, bo kasing bahan chaya khe ma tongnai. Hwnkhe omo khe bini o je borok ni food allergy gwnang, kasing bahan chakhe bini allergy wngo. Hwnkhe bini oro triggering factor wngkha kasing bahan. Hwnkhe bo kasing bahan no chaya ma tongnai, because kasing bahan chakha hwnkhe bini bar bar allergic reaction wngwi tongnai. Amtwi hai ta. Hwnkhe bini bagwi best prevention hwnkha hwnkhe bo kasing bahan chaya khe ma tongnai. Hwnkhe tabuk baksa tamo je borok ni tongo dust allergy, dust particle mane chwng haduli jodi chini bumung twi hapkha hwnkha hwnkhe chwng haduli ma chakha hwnkhe chini sorio tamnai bukhungo allergic reaction wngo, sinus problem wngo ba lungs o sas kosto wngo, asthma wngo. Hwnkhe amtwi borok tamo khai nang sinai, borok hwnkhe nijino borok je dust particle mane haduli theke borok nijino banchirwi ma tongnai. Aboni bagwi borok tamo khainai haduli jaga thaya ma tongnai ba tamo sanai je jaga haduli wngwi tongo borok kisa masa hakchal khe ma tongnai. But thangnani nango hwnkha hwnkhe norok sob somoi no mask use khaidi. Norok mask use khaikha hwnkhe noni bukhung tei bukhuk tei jeswk haduli habo amoni kisa percentage kom wngwi thanai. Hwnkhe norokni je allergic reaction wngmani omo kisa kom wngwi thanai, amtwi hai ta. Hwnkhe amtwi hai khe chwng jodi kebni dust allergy tongkha hwnkhe chwng bono bo dust theke bo nijino banchirina nangnai, bo mask use ma khainai. Hwnkhe amtwi khe bo bini je triggering factor, oro khe triggering factor wngkha dust, hwnkhe bo dust theke nijino banchirina nangnai ta. Hwnkhe omo khe belai kheno important but basic simple step, but omo belai kheno important nini allergy no prevent khaina bagwi. Hwnkhe tabuk tei kaisa wngkhe tongo jemon contact dermatitis, mane kunu manwi phulkha hwnkhe bini allergy wngo. Hwnkhe bo tamo khainai ba, bo immediately o je manwi no bo stop ma khainai, because bo omo bini triggering factor wngkha o je lotion phulmani ba jekunu manwi phulmani, jeno phulkhe bini sorio allergic reaction wngo, amtwi hai ta. Hwnkhe o khetre khe bo manwi no phulya ma tongnai. Amo bo bini kaisa important step je bini contact dermatitis allergy no prevent khaina bagwi. Hwnkhe tei kaisa khe tongo friends, drug allergy. Jodi kunu bithi chakha hwnkhe jodi bini sorio allergic reaction wngwi tongkha hwnkhe bo immediately o bithi no stop ma khainai, tarpore same molecule composition ni oino bithi ba same function ni kaisa oino group ni drug bo use ma khainai ta. Hwnkhe omo khe chini drug allergy no prevent khaina bagwi belai kheno important kaisa step. Omo kintu basic knowledge, but omo belai kheno important nini mane allergy no prevent khaina bagwi tei bwskango wngya khaina bagwi, amtwi hai ta. Hwnkhe friends, chwng tabuk salai sinai chini treatment. Hwnkhe chini treatment no basically to omono phaio puila phoro je chini je triggering factors tongmani, je manwi rok ba je chamung rok ba je phuljaknai rok ba je dust particle rok chwngno allergy khaio, chwng bono boni theke chwng nijino banchirwi ma tonnai. Hwnkhe omo chini number one step allergy ni cure khaina bagwi. Hwnkhe number two wngkha friends, tabuk jodi kebo kasing bahan chakha hwnkhe bwsak motok sukha pura rashes wng phaikha, tongmali ekdom severe allergic reaction wngkha, aphuru khe chwng bono bithi ma rwo, o bithi ni bumung wngkha injection pheniramine. Hwnkhe pheniramine rwkha hwnkhe motamuti maximum patient ni no allergy je reaction wng tongmani abo logi logi no komwi thango. Hwnkhe chwng bo molecule no use khaio injection pheniramine. Hingke ta kaisa norok chai mano antihistaminic tablet cetirizine 10 milligram, horo waisa thuma swkang, tangwi hwnmale omo sakha kisa mwtwi phaio. Obo khe chwng omono recommend khaio. Omo kintu jotono okrarokni bagwi se, mane more than 14 years of age, omo chwrairokni bagwi ya. Hingke norok tablet cetirizine 10 milligram omo chai mano horo waisa thuma swkang, omo chakhe mwtwi phaio. Amo bo norokni allergic reaction no kisa komiri rwnai amtwi hai ta. But omo just mane temporary solution si, o je chwng bithi use khaimani injection tablet rok. But norokni je tabuk sana thangkhe allergy ni main treatment wngkha bini je triggering factor, je khaikha hwnkhe allergy wngo, amono stop ma khainai, amo se bini main treatment allergy ni. Hingke friends, norok buji mankha na, allergy no ang jeswk mansak simply norokno sana try khaikha. Hingke norok amtwi hai kheno interesting medical topic je chini day to day life o nango, amtwi hai rok sina muchungo, saimana muchungo hwnkha hwnkhe ani channel no subscribe khlai di, hingke o video no hamjakha hingke like khlai rwdi kaisa, and norokni kunu queries tongkhe ano tola comment khe swngmano norok. Hingke chwng teisa malai phini haino hai kwtal vlog o, hingke tini bagwi amswkno. Till then, stay fit, stay healthy and subscribe to Energetic Tiprasa. Thank you. Hambai and khulumkha.